bulgular. Hocam hasta dediniz. Evet. Horlama veya uykuda nefesin durması, bu ne zaman bir hastalık olarak kabul edilir? Çünkü çok sık bir şey. Yani Evet. toplumda ne kadar sıklığı var hocam horlamanın? Horlama erkeklerde daha yoğun olmak üzere. Erkeklerde yaklaşık %50-60 oranında, kadınlarda da %20-30 oranında görülüyor. Horlama ne zaman hastalık olacak? Eğer ki uykuda nefes durmaları eşlik eder ise. Biz de bunu ve de gündüz yorgunluğu, onları birazdan konuşuruz herhalde. Hastalık haline gelmesi için kişinin kendi fark ettiği bazı bulgular olacak veya eşinin uykuda nefesinin durduğunu bilgisini Aslında bu verecek çok bize. önemli hocam. Ben bunu mesela poliklinikte sorarım. Özellikle de riskli buluyorsam Evet, hastayı eşlere. hani anlatacaksınız. Eşine sorarım. Sen uykuda uyandırıyor musun? Dur ne oldu nefesin durdu deyip genellikle eşler uyandırıyor. Eşler nefesin durmasından da uyandırabilir. Horlamadan Horlamanın da. sesinden de uyandırabilir. Ama şu oluyor birden horlarken duruyor. Korkuyor eşler. Duruyor eşler öldü mü diye korkuyor. O yüzden Evet. bazen uyku ölümü diyorlar buna. Geçici Hocam, uyku o ölümü zaman diyorlar. horlamayı bir tarif edelim. Madem bu işte çok alakalı. Yani bu nefes durması, uyku apnesi horlamasız olmaz mı? İlla horlama mı vardır? Olabilir. Çocuklarda özellikle olabilir. Ama genellikle horlama eşlik eder. O zaman Ama horlamadan başlayalım hocam. Horlama biz basit horlamayı tarif edersek üst solunum yollarından hava geçerken türbülan Yani bir akım ağızdan, meydana burundan, getiriyor. Evet. nefes borusundan hava geçerken Orada titreşimler meydana getiriyor. normali bu. Normal horlama bu. Eğer ki o soluk yolu biraz daralırsa orada türbülan akım meydana gelerek titreşim ortaya çıkartıyor ve horlama meydana geliyor. Horlamanın basitçe tanımı bu. Bu ne zaman bizi uyaran bir horlama haline gelecek? Oradaki nefes giriş çıkışı tamamen durduğu zaman veya kısmen durduğu zaman biz artık endişelenmeye başlıyoruz. Hastalar için, hastalar da kendileri için tabii ki.